sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay dramay ta ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Adona. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ngayon kaituloy abasaan to'y surat ko, kablaawan kayo payman iti naimbag nga oras. Kastameten kadag iti padak anaayat adumdumngeg kadag iti drama dito YouTube. Tinak ibingla ita kat may papan iti madama a mapaspasamak iti biyag ko nga adda pa kay naigan na itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Kumusta ngay mo't ti trabaho? Doon na anak ka? Ay, makabanog nga rod natang. Nagado ti ipapaaramid ni Boss Jerome. Sapay dandan ni inaldaw nga agpamiting. Lukas ta, isaw, ti pagsarsaritaan nyo itay ka ni Trixie, agayem mo. Wan tatang, masakit ka no ngamin ni Sir Alejandro. Iso at ti anak na itanti mangimaton iti kumpanyada. Wan ata talaga akasta ti patakaran ng iti babak nang nga akin kuko ka ng iti dadakkel a kumpanya. No saan da nakabaalan nga asikaswan ti negosyo da, ipasublat dan ka ng iti anak da. Wan nga rod tatang, kasta tinapasamak iti kumpanya pagtrab-trabahuan mi kin ni Trixie. Kahit nasingput-mut lang ka na iti kabarbaro abusyo. Nasingpot mo't ket di. Iso na lang ta medyo stricto. Nakasirseryoso at tao. Awan iisaman na. Kanayon anak kamirugrug. Ay, isamam nga anak. Tapno umisamay. Anya? Ni tatang man. Ang mga no panunutan na paikit di nga agpatpacharmi nga kankwana. Nus isamakit din nga awan mat gap-gapuna. Saan mat siguro anak ko? Isumamlaang tapno umisamay kasjay. Ay nasaanan tatang. Talaga siguro akas jay dagiti babak nang. Seryoso da iti biyag. Nang runa no may papan iti trabaho. Oh, Donna. Kunak man no imbaon na ka ni Boss EJ site? Wan, ngam in-cancel na. Ipapa-arrange naman ang dagiti schedules kan meetings na. Iso ka no ti i-report ko ita. Hay, agpada tangarot Di mat coordination kadagiti suppliers kan clients ti ipapaasikaso na kanyak. Iso kanumat ti iaramidak iti report. Ay, talaga saan ang mauawatan ti ugali day taubos tayo. Ay na, naku namon, Donna. Moody. Isupay Talaga akasta kanu ngamin dagiti nalakayan abaro. Anya? Kasanumat ngamin asaan ang malakayan abaro kat kastamat ti ugali na. Nakaserseryoso. Dandan ni saanan ang maidrawing ti rupa na. Gapo iti kami misuot na. Anya? Sika talaga, Trixie. Inggaraw mo man ako napon. Pudnumat. Naimbaglaang nga rod taadamat itsura na. Tanuawan laang. Ay, Jack Amon, friend. Uy, agtalnakan. Ang mga ano adapay makangagkan ka at ipulong da ka kin ni boss. Good morning, sir. Good morning, everyone. Good morning. Nakaready amin ng dagiti schedules tayo itaalawa, sir. Okay, good. Awan ka dito na-conflict na schedules? Awan matkit di, sir. Naka-schedule amin iti husto nga oras. Nakasurat amin nun iti report ko, sir. At yun, Okay. Sika ngay mo, Trixie. Nalpas ka din ti report nga ipapaaramid ko kan ka? When sir, adda dagiti correspondence ang masapol nga i-review tayo ita. Okay. Isupay lang nga ron ti i-discuss tayo ita. Rugyamon nga ibasa ti may papan ka nagiti correspondence. Tapno damalpas tayo.
Tani, mapanan ti oras. Hello, sir. Good morning. Hello, Donna. Good morning. Anyang oras ka sumra kay opisina? Agrobrubuat akon, sir. Apay ka di? Kayat ko ngagsarak ta, sakbaya sumra kay opisina. Ha? Kayat ko asawan, ag-meeting tapay sakan to sumrek. Ah, okay. Sige, sir. Okay, isend ko ken ka ti address ti lugar a pag-meetingan ta. Okay, sir. Sige, tagrubatak matan. Agkita tanto ijayan, Donna. Bye. Sige, sir. Bye. Nag-order ako ni Tikananta. Ngam no dapay kayat mga orderan, ibagam lang iti waiter. Oh, adto iti menu. Ag-order ka pa sa tanturog yan tag-meeting. Ha? Saanan, sir? Okay akon kadagit in-order yun. Sigurado ka? Un, sir. Okay. Kasano nga ron? Anta ka din update, may papan ka nagiti pending a permits kan documentation? Un, sir. Adda do a permit ang masapol a pirmaan nyo. Mabalin ko mat nga isagana dagi jay kalpasan ti meeting tayo. Itikas na, malpasan. Okay. Wan gayang, sigurado ang may pasam amin a report inton o may alawas. May papaniti monthly coordination meeting tayo. Noted, sir. Madamamot kit din nga aramidak ti report ko. Nagiti ngay materyales. Awan ka di pa, nagiti ag-deliver. Inton Miyerkules ti pa nang i-deliver da kadagiti materyales, sir. Na i-coordinate ko matkit din kadagiti trabahador ijay say. Nasayat mo't nga rin kasta. Agyaman na kiti update, Donna. Ibaga madangos na dagbaliw ka nagiti schedules kan meeting ko, wan? Un, sir. Okay. Ne, at dahil tagayan man ti makan. Mangan tapay sakan to sumrek iti opisina. Rabiin nga maawan pa'y lang mo't jay anak ta, baka Wan nga road lakay. Urayan tabiitan Amangan no paawi danday jay. awagam man kit day. Amangan mo't nadamanan meeting da. Iso nga aging gay takat awan pa'y lang. Nalabit akasta lakay. Awagam mun iti kasta. Maamuan ta, no urayan ta, wano umunatan amangan. Tanay, rabi imot ta. Mabisin kan aya. Saan pa'y matkit di Ang awagam latan, tapno amuta, no sa dinon, ti ayan na. No paawil nga tanwan, no anya. Sige, mabiit laang nga raw. Taalaak ti cellphone ko ijay salas, lakay. Anyamot din. Adala man ti Rabi, ngam talaga adyak pa'y lang ang maalat iturog ko. Ay, anyamot din. Apay ngay adyak mo din maiwak si iti panunot ko ni Sir Jerome. Ay, tunggal ang kidama. Kasla iso ti makitkita. Ano kasanumot ngamin? Kat pamiting a pamiting. Sapay dudwa kami. Ay, anyamot din ti kastoy. Tila mapampanunot ko. Ay, naku, Donna. Huwag kang assuming. Iti kaano man, saan na kanto ang magustuhan ti boss mo, anya? Ay, kinasayaan. Pilitat ti maturog. Alaag man kit di ti headset ko. Tagdengagak iti kankanta. Wano saan, agdengagak iti drama. Tapno mayaw awan kumandag iti nagado a pampanunutak. Ay, Donna, ayan. Sa dino ti papanam, Donna. Kasla agdardaras ka mat. Wan Trixie, imawag ni Boss Jerome. Ag-meeting kami kanumanan. Manan? Wan friend. Kanayon mat ti pa nag-meeting yung friend. Iso pa'y Isumot lang nga iso ti pag-meetingan mi. Amangan mat, no saan laangan a meeting dayta, friend. Anya? Anya ti kayat mo sa one friend. Amangan mat, no i-date na kan, pero dinadaan laang sa meeting-meeting. Anya? Sika talaga, Trixie. Tila man malablabid mo. Anya nga ti among friend, amangan no pudnumat ti atap ko. Ay sus, malabo friend.
Pag kunaam kumamat ngay amalabo, friend, agbagay kayong tupay. Anya? Ay, panawan ka man lang ng Trixie. Ang mga no sa bali pa'y ti pagturungan ti saritaan ta. Masapa ka arumwar ita tadamiting ta, Donna. Ha? Masapa ka arumwar tadamiting ta ita, kunak. Ah? Ay, kwa. Sir, apin no dito'y tayon opisina yung ag-meeting. Isumulaang nga adda tayon dito eh. Saan? Diyak kayat dito eh. Kayat ko arumwar ta. Anya? Rumwar ta ta ijay tangag meeting. Nawatan? Siya kadilaang, sir. One. Apin ngay asyak laang, sir. Apay asaan akaraman dagiti katrabaho. One-on-one da dya meeting. Iso ada talang. Sa bali dan tumat nga aldaw. Ah, okay. Iti sigud ka di apagmitmitingan ka, sir. Saan? Iti sa bali mo't alugar ti kayat ko apag meetingan ta. Anya? Sumabay kan kanya. Aglugan ka ni ti check ta medyo adayo da dya alugar. Ha? Di kagdanag, tawan dakas nga ramidakan ka. Mapantalangin dyan nga ag-meeting. Sige, sir. Da kayo nga rin ti makaam mo. Mas daaw ako na talaga kini Boss Jerome, friend. Mas daaw ka iti anya, friend. Iti kanayon na apanangawis ken ka nga ag-meeting ijerwar. Ha? Amom ka di? Ada kayo kini Boss Jerome ti pagsasaritaan dagiti kaopisinaan tayo? Tungkal kas di arumrumwar ka? Anya? Dayta ti pudno, friend. Iso nga agpudno ka man kanya? Agar-aram ka din ni Boss Jerome kan ka? Anya? Saan, friend? Sigurado ka? One friend, sigurado, 100%. Ay, talaga asaan ang mauawatan ti ugali dayta a Boss Jerome? Katno dandan ni inal daw na ka nga irwar. Kanayon kayo amapan mangan iti agduduma a restaurant. No panunutom ana imbag, kasla i-date na kan. Aklunak ano maminsan, kastamat kan ti mapampanunot ko. Iso na lang talaga ang maipapanlaang mat iti trabaho ti pagsarsaritaan mi. Nukas di arumwar kami. Ay, iba din talaga ang boss natin, friend. Pakipot. Ah? Panagkunak kat kursunada na ka ni Boss Jerome, friend. Mabain laang siguro ang mangibagakan ka. Managbabain ka nung amin, isong aging gaita kat awan pay laang asawa na. Ah? Kasta nga taayang agpaiso, friend. Dayta ti atap ko, friend. Iso ano siyak ti sika, sikan amismo ti mangipakita iti motibo ken kwa na. Anya? Makaiso, makidya anak talakay. Tapay mat, bakit? Damdamagan nakit den no kasano ka kano anagaram idi kanyak. Ha? Tapay kanungay mat, anadamag na dayta. Panagrik na kano nga men kat ide-date tibus na. Pagkunaan na ngay mat, akasta. Kanayon kano nga awisan tibus na arumwar. Iso na laang tanukas ti arumrumwar da, puro mat kano trabaho ti saritaan da. Kastaya. Wen, ngampasaray matiliwan kano ti anak ta nakakita kinkwa na tibus na. Panagkunam binitaw. Adda nga taagpay so posibilidad na amabain laang nga agaram tibus ni Donna kinkwa na. Mabalin siguro akasta, bakit? Ang palagi pamtaw jay anak ta. Nariga at timang namnama. Baknang a pamilya tibos na. Ang mga notice-testingan lang matday dya a Jerome ti anak ta. Sabagay, husto ka alakay. Kasla imposible mat nga agpayso nga aggusto ti kas ni Jerome iti anak ta. Awan matkit de, ti pilpilyan ni Ayat. No talaga nga isuda tinaituding para iti tunggal maysa, ay kat nasayaat Ang kastay na ko na kaon, palagi pam jay anak ta. Ibagam ta paliiwan na tibos na, tanay, narig at ti mailawlawan. Agyaman akmanan iti panang itulod mo kanyak, Sir Jerome. Awanan yaman na, Donna. Oh,
O sino nga tinakatugaw iti balkon ti balayo? Ninanang ko dayjay, sir. Ubing pa'y gayam ti inam. Amom, nagasat ka. Ngamin, aging gayta kat addapay lang ni nanang mo. Sana kas kanya kajak pulos nakaden na ti inak. Natay ka nung amin idimpas nga inak. Kastagayam, sir. Wan. Nay, nakita na tansamot na ni nanang mo. Ay, wan nga agpaiso, sir. Ang mga no kaya ti dumanon di tabalay, tayam amo kayo kadananang kantatang ko. Ay, katwan ah. Dahil talaga yan. Sige, dumagasak pa nga ron. Sana ba alit awan mo't din papanak? Nanang, tatang, iso ni Sir Jerome. Iso ti istorya at kada kayo akabarbaro ang boss ko. Bugbog tong nga anak ni Sir Alejandro. Iso itanti mangimatmaton iti kumpanyada. Sir Jerome, iso matdananang kantatang ko. Hello, tata, nana. Naimbag nga orasyo. Kastamot ken ka, sir. Naimbag man na nakapasyar ka mo dito'y nano mo apagtaungan may, sir. Wen nga raw. Ay na, pasensya amon atoy balay may. Basit laeng akal kalapaw. May nakngamin intulod, tatang, nanang. Apag gusto mo't nga da iti balkon ni nanang. Iso ako nakadumagas pa'y ni Sir Jerome. Kastagayam. Uwan, tata. Ay, agkapi ka pa'y asar. Wen mo't nga agpaiso, sir. Kwa, saanan? Inton maminsan laangan. Agpakada akmat lang adagos. Adapay gayang papanak. Kasta ka day, sir. Wana na. Katagyaman na kiti panang pasangbayo kanyak di pagdaangan nyo. Awan anyaman na, sir. O sige, patuloy ko na, tata. Dona. Sige, sir. Sikati makaamaw. Patuloy akong dona. Agsarita tantulangan ni opisina. Sige, sir. Kat agyaman akmanon iti panang itulod yung kanya. Agan-anad kayo iti panagmaneho yo, sir. Agyamanak, dona. Iti anya, Boss Jerome. Iti kanayo ng parangkad kaduam kanyak. Iti di mo pa ng papaay kanyak. Tunggal awisan ka arumwar. Agyamanak. Tadda ka amangan anos kan mga awat kanyak. Agyamanak. Tadda ka adumdumngag kadagiti is-istoryaan kanibagbagak. Dayjay? Awan anyaman na, sir. Sorry Ngam sapay la kuma. Tadi mo ikan iti sabali akay papananti kanayon nga irorwarta. Sir Jerome. Sapay la kuma tadi mo panunutan nga i-date ka. Kinapudno na. Kayat ko lang amin ang matutukan ti kumpanya. Isu akanayon ti panagmeeting ta. Kayat ko apulido kan plansado ti panakaasikaso ti kumpanya. Diyak ngamin kayat ababalawan nakto ti amak. No bilang tagka problema ti negosyo mi. Sir. Isu adakkel unay a panagyaman ko. Tadda ka akanayon iti sibay ko amang tultulong kanyak. Nang runa karagitinaskan am asikaso. Ket kas na ko nakitayan. Saan adate ti kanayon nga irurwartado na. Trabaho lang ti makagapo. Awanan sa balipay. Miss F, innam abulan met akas jay ti sitwasyon mi. Kanayon kami arumwar. Mangan kami sa kaminto ag meeting. Ngem talaga nga awan met ibagbaga na may papan kada kami. Idi imbaga na ti kasjay ajak kano panunutan nga i-date nak, kasla na ba inanak? Kat kasla jak payan kayat ti sumrek iti trabaho. Ngem kanayon nga umawag, kanayon nak akulitan. Masapul kano nga ag-meeting kami, gapo ta isukat nga rod ti boss ko. Ket gapo ta napatagmet kanyak ti trabaho, sumsumre kaklat ta ngaging gaita. Iso na laeng takasla agayatak metten iti boss ko. Anya nga ta terumbeng nga aramidak. Tuy pagayam mo, Dona.
Ken ka pagayam Dona, di ka agbalin amanhid pagayam ko. Imbaga nametten ken ka asaan aday ti araramidan na. Imbaga namet at trabaho laeng ti makagapo. Isu asaan ka ngaroden amang namnama ken kuana. Panagkunak ket us-usaren na kalaeng amang punno kadagiti kurang iti biag na. Isu nga ita tanasapapay, liklikamon ti boss mo. Di mo ipalubos nga agayat ka iti lalaki amang gagamit. Alakastan pagayam Dona, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag.